Jesus leeft die un well die frie moaken. Hee haft die fa een dieren Pries jekoft. Von frie woaren. Woo kjenn wie werkjlich frie woaren? Derch wäm kjenn wie werkjlich frie woaren? Un daut es met Gott sien Wuat, waut de Woarheit es, daut vondoag brinjen un daut openboaren. Paulus es een goodet Biespel von daut, waut hee deed, aus hee en Efesus schaufen deed. Un daut finj wie en Aposteljeschicht 19. Hee prädicht en Efesus, hee kjrieech sea väl Jäajenstaunt, sea schwoaren Jäajenstaunt. Un hee jrebbelt eemol aun jroden too, daut Launt, de Staut to veloten. Un oba de Har säd to am, daut hee sull doa bliewen un daut Wuat vekjindjen. Lota wort daut en de Jeschichten, en de Kjoakjjeschichten, wort daut eent von de hechste Kjoakjen, wua daut aula rom dreien deed. Daut wia eent von de ieeschte Kjoakjen. Un Gott sien Wuat kunn doa vespreeden, daut wort stoakj un daut wort wiedajebrocht. To dee Tiet, aus Efesus, doa daut soo wia un Paulus doa prädjen deed, dan wia doa daut soo, deeden see sea väl, daut see de Jettin Diana aunbäden deeden. See jleewden, daut dee wia vom Himmel jefollen en dis een Tempel nenn. Un see deeden sea väl soone Jetta moaken un see muaken sea väl Jelt. See vekoften dee äwa gaunz Asien. Un dee kjeemen uk von äwa gaunz Asien un kjeemen doa de Jettin Diana aunbäden. Un daut, wua hee met schaufen deed. Un dee deeden am väl Jäajenspruch jäwen. Oba Paulus, dee wudd niemols nich ne Grupp toopsaten un jäajen de Jettin Diana schaufen. Aules waut hee deed, es hee brocht de Woarheit rut. Un Jesus sajcht, Gott sien Wuat es Woarheit, un doaderch kjenn wie frie woaren, no Johanes 8, Varsch 32 no. Soo, wan wie Gott bäden doonen un hee met ons es, dan kjenn wie daut gaunz driest doonen, soo aus Paulus daut deed. Hee brocht daut Evangelium driest rut. Un daut es woo Paulus kunn de Krauft von de Jettin Diana bräakjen. Un doa es daut soo, wieren sea väl, waut toom Licht kjeem, waut de Radunk von Jesus Christus aunnämen deeden, doaderch daut hee nich oppjeef un dolla no Gott horchen deed aus no Menschen. Wan hee uk sea väl Jäajenspruch haud, oba wan Gott säd: "Dit es waut ekj well haben, waut du saust doonen", dan deed hee daut. Un doa wia een Säajen bie. Un doa wieren soo väl, waut dän Säajen doaderch kjrieejen. 2. Timotäus 3, Varsch 16 un wieda sajcht et dit: Aule Schreft von Gott jejäft es wieetvoll, ons to belieren, ons utbätren, ons trajcht to wiesen un ons to unjarechten, woo rajcht to läwen, soo daut een Gottes Mensch emstaund es, en goode Woakjen jeschekjt to sennen, fa Gott un Christus Jesus, dee de Läwendje un de Doodje rechten woat, un dee aus Kjennich met sien Rikj kjemt to harschen. Ermon ekj die iernstlich, prädj daut Wuat, auf de Tiet rajcht es ooda nich, vemon un dreiw, oba bliew doabie jeduldich. Spräakj an Moot too, daut see doaderch waut lieren. Un daut es waut Paulus Timotäus Moot moaken deed, aus Timotäus en Efesus, doa es daut soo de Kjoakj wieda rannen deed. Hee wia een junga Maun un Paulus haud am jelieet un hee deed am Moot toospräakjen. Un daut es wuarom hee de Timotäusbreef schriewen deed. Oba woo doo wie vondoag met, soo aus hee, Paulus met de Jettin Diana dealen deed, woo doo wie vondoag met de diestre Welten oabeiden? Woo kjenn wie dee jäajenstonen? Doa es daut soo, wieren sea diestre Jeista en de Jeistawelt, doa es daut soo en Efesus. Oba Paulus säd an de Woarheit un hee sach soo väl, waut doa wada jebuaren worden, waut doa frie jemoakt worden un waut daut Gott sien, waut daut wieda brinjen deed. See brochten daut wieda un doa worden väle frie doaderch. Un vondoag dän Dach sent doa uk väl diestre Welten un väl diestre Jeista, waut doa uk rom sent. De Menschen jäwen dee de Krauft. Un daut, soo aus wie enne väaje Lektion uk aul jelieet han, daut dee han bloos doano Krauft auf waut du dee jäwen deist. Un doano, wan du nich no däare Läajes horchen deist un horchst no de Woarheit von Gott sien Wuat, no Gott siene Stemm horchen deist, daut es, woo wie kjennen frie woaren aus eene eenzelne Persoon, daut es, woo eenzelne Persoon kjennen frie woaren, daut es, woo Famieljes kjennen frie woaren, un gaunze Kjoakjen un Omjäajenten kjennen frie woaren doaderch. Un de diestre Macht mott veloten, däare Krauft näm wie wajch, wan wie nich däare Läajes jleewen, dan han dee nich äare Krauft, wan wie sajen, wie jleewen daut Wuat un wie stonen opp Gott sien Wuat. Soo, eenje jleewen, de diestre Machten, waut doa sent, dee kjenn wie frie moaken, de Menschen von dee, oba daut schauft nich, wan dee nich de Woarheit jleewen doonen. Dee motten de Woarheit jleewen. Un dee motten veauntwuaten aun de Woarheit. Un wan see daut doonen, daut es, wan de diestre Machten veloten motten. Soo, wan wie daut Evangelium rutbrinjen un Menschen lieren un dee daut sajen, waut de Woarheit es, dee Moot jäwen, om Gott sien Wuat to kjikjen un met Jebäd un Jemeenschoft han met Gott un met aundre Christen, daut see kjennen lieren, waut de Woarheit es, daut see kjennen, aule Menschen kjennen frie woaren, wiels daut es Gott sien Velangen, daut aule Menschen frie woaren un Jesus Christus aus Rada aunnämen. Un wan wie daut deenswajch woaren doonen, de Woarheit aunnämen, dan mott de Diestanis veloten. Un daut es, waut daut gaunze Wada en ons endren deit. Eenje Menschen, dee jleewen, daut doa motten ieescht Dinja vejäft woaren, waut doa Joaren trigj passieet es to onse Väavodasch, aundasch kaun daut nich jefikst sennen, aundasch kaun daut nich berät sennen. Un oba Gott, dee lieet ons en Ezekiel 18, Varsch 20: Dee, dee de Sinden deit, woat stoawen. De Sän saul nich bestroft fa waut sien Voda jedonen haft, un de Voda saul nich bestroft fa waut de Sän vescheicht haft. De Jerajchta woat fa siene goode Woakjen Aunerkjanunk woaren, un de Onjerajchta woat fa siene schlajchte lieden. Soo, wie stonen aule Persoonen, jieda eena fa ons. Daut es nich fa dän Näakjsten, nich fa onse Elren un nich fa onse Kjinja, oba wie stonen aun ons selfst. Soo, dan sajcht daut, daut wie woaren nich daut entjelten, waut onse Väavodasch fa orrajcht jedonen han. Daut es eensich, wan wie daut fausthoolen un wie daut jleewen un wie daut aunnämen. Oba Gott sajcht, du kaust die wälen, aus du läwen ooda aus du doot die wälen woascht. Un daut darfst nich, wan doa Dinja sent aunjegonen en diene Väavodasch äare Famieljes, du brukst daut nich nodroagen. Du kaust daut aufschnieden. Un daut kaust du doonen met de Woarheit, waut Gott sien Wuat es. Soo, wan wie nich de Läajes jleewen, waut de Diewel ons sajen deit. Wan de Diewel die sajcht, oh, miene Elren, miene Grootelren, dee hauden veleicht, dee hauden sest dise Problem. Soo, ekj mott uk met dise Problem läwen. Dee hauden veleicht dise Aunjewanheiten. Dee hauden veleicht Trubbel met emma doll sennen, leicht doll sennen. Dee hauden veschiedenste Dinja, kjenn wie oppnämen. Daut jeft sea väl veschiedne. Un wan du doaraun fausthoolen deist, dan jefst du dän Diewel de Macht, daut du uk soone Trubbels woascht kjrieen. Oba du kaust daut aufschnieden. Du kaust seenen, waut Hesekiel 18, Varsch 20 sajen deit, wua Gott sajen deit, du darfst nich daut tolen von diene Väavodasch un diene Säns uk nich von die. Wie stonen aule eenzel. Wan wie de Woarheit seenen, dan kjenn wie daut aufschnieden un wie kjennen de Läajes seenen, daut es dän Diewel siene Läajes un doa bruck wie nich aun jleewen. Un dan kjenn wie frie woaren. Soo, wan wie Gott sien Wuat rutbrinjen, wan wie de Woarheit rutbrinjen, wan wie daut Evangelium von Jesus Christus rutbrinjen, daut de Menschen de Woarheit seenen un daut wie derch de Woarheit kjennen frie woaren. Wan du Gott siene Leew erfoaren hast un du de Leew schmakjen kaust, daut moakt een Unjascheet en dien Läwen. Dan kaust du nich mea soo sennen aus ver däm, wan du aun de Leew fausthoolen deist. Buta du schmitst de Leew un de Woarheit to Sied. Dan woat de Diewel sikj sea freien doatoo. Herr, ekj dank die fa disen Dach un ekj dank die fa diene Woarheit. Ekj dank die fa dien Wuat un ekj dank die fa de Erleesunk, waut du aul em Plon hast un trajchtjeplont, ver Soton ooda Adam un Eva äwahaupt jesindicht hauden. Ekj dank die doafäa, fa dän wundavollen Gott, waut du best. Du best een Gott, waut du aulweetend best. Du moakst nich Fäla un doa dank ekj die fäa. Ekj dank die fa ons de Openboarunk jäwen von de Woarheit, wiels de Woarheit moakt ons frie. Un wan wie de Woarheit jleewen, dan motten de Läajes rut. Un wan de Läajes rut motten, dan mott de Diestanis uk. Dan wua doa Licht es, doa kaun nich Diestanis sennen. Doa dank ekj die, Herr, fäa. En Jesus sien Nomen. Amen. Ekj sie Bertha Wall. Dankscheen fa disen Video aunkjikjen. Ekj wensch die Gottes Säajen.